Kitejo apa meekure kiata ine kilani, mikiata ine buroni, mikiata ine biotisho. Kitejo kitaa maa? Kitejo kitaa maa? Kitaa maa? Kayieu najoki intae, kitejo taata naa kajo tenewueji ekintoki ashukoki ate irkasin loonkera ang dama. Ore ntarikini 9 olapa leisiet ekishukoki ate intokitin ang pookin. Aning'aito iltung'anak oojo eji keshuko Mao. Keshukoi Mao? Keshukoi Mao? Ore adake peeshukoi Mao nedung'o kuna ariak nikimuta anaa olosho. Kitejo meshukoi Mao. Ashu aa tenemikinchiu meshuko likae tung'ani nyoo Mao. Kitejo ore isiaitin oonkera ang, ore oltung'ani otijing'a lemeishiakino netii, kiyieu ore ntarikini 9 neipung peejing inkera ang irkasin lenye. Kitejo ore basari ang oshi nemekure etum inkera ang, mekure epuo inkera ang sukuul naa kulikae tung'anak oonyaita. Kitejo mekure enya likae tung'ani basari oonkera ang, inkera ang ake elakini. Amu entapoi ilonyor Enkai teniata tenkipai ino Enkai naishoo ntae, eji mekure milangoni enkipai mekure apa itii, etaa kulikae oreren otii. Kayieu najoki napa kera ang natii milangoni ang ore adake pee kijing. Kayieu nainepu ntae ntarikini 12 milangoni ajing irkasin linyi. Mekure apa eirori kimaasai te kaunti e Narok. Neyiolo ntomonok muj enaa noo Hellen olekataki amu eyiolo. Yiok apa oitore inewueji naa enkutuk ang apa irori. Keton apa irori? Etaa natuna yiok ang toorisasi neer yiok neer ang nikitunukaitie. Neerita yiok te pooki wueji etamanaki apa yiok anaa ng'uesi aar yiok anaa ng'uesi. Kitejo keishunye ina. Keishunye ina mikiba yiok likae tung'ani kake keishunye enkinyala ninyalitae yiok. Ekintoki ashukoki ate torng'ejep lang amu imina. Kitoning'ote? Ekishukoki ate nyoo? Nikitejo oshi ore oringa lang melo. Melo nyoo? Etii ormoreji oing'oru gavana nelo aaku oltung'ani leme olelo oshi alo aitarasaki olorika. Eji neisho oladuo moruo, eji nelo ajo eji kaisho oringa paatum erikore. Kainko kaa rikore duo iyata tenindip aitarasaki. Keshomo dii apa ele moruo lole Ntutu neman irmaasai minalau enkayioni ashu orbarnoti ashu entito ormaasai naita deputy governor. Kainyoo apa itaasa irmaasai peshomo ake yiok ormang'ati oji Tiamilei? Amaa ninye duo tenemen ele osho aikonji, eming'uraki ninye yiok ormang'ati ntoki enkarna sidai neijo ninye keji. Keji dii oshi yiok kulo tung'anak amu ninye enkarna. Emaa ninye Tiamilei, kainyoo peeyaki yiok Tiamilei? Nakera yiolo olosho ake ninye eji Tiamilei. Oloshi kumbau torrono oisasisho. Endo olosho le maa. Atiaka naaji ntae ore iltung'anak lolulung'a inosa endaa osina. Inosa endaa osina mekure apa igeri inkera inyi. Eji ore taata iltung'anak oitalaku tenakop inyi sees neme inkera inyi. Ore iltung'anak otii Baria neme inkera inyi. Ore tenitobiri olaam naa enewueji ake ebaiki nebaiki entim e Mau tidie wueji. Keoshi ebaikinore entim orbaribara pemitobirakini iltung'anak oota nkador irbaribarani. Amu ore ino ore apa ina laam naitobira ele tung'ani oji Ruto naa kejo peelo entim inyi. Nikintaituo dii apa nikitejo meshuko Mau. Ncho eshuku ina laam enye apuo apik enaidim irmaasai ataramatishore. Mme neepuoi ainosie intimi ang. Kayieu ake najoki ntae eji ejoito apa moruo yiolo oshi ormoruo oji Nanyametua. Keng'ae oshi eji Nanyametua? Eji etejo Nanyametua kitoki ashukokino ntae aaku osenetai. Inyoraa? Inyoraa? Ormang'ati lotumuta yiok aikonji? Kayieu ake najoki olotu naishomo eng'ang'e tenkang ino amu mitum olorika lormaasai aikata amu inyiala yiok aitobiraki. Nelo oltasat oji Ole Konchila naa king'oru ilo orika. Entadamu. Ore taa nkulie tokitin nayieu najoki nanu ntae naa nji. Maibung'ata anaa olosho. Tenisornieki oltung'ani lang obo, yiok muj eisorieki. Amu ore sii oshi eng'or ninche ate nemeinyali ninche nikinyorra yiok meinyali yiok. Kayieu najoki ntae mpaka nikiaku olosho obo. Amaa ntae iltung'anak lolulung'a, amaa oshi ilorikan le Narok South le MCS kaja oshi? Ah, kaja oshi irkulinyi? Emanara ile. Kaja iyatata. Kaja peshomo irkulikae ong'uan. Itumutumu oshi intokitin amu teneeku intokitin naa ninche katitin ong'uan inkuninyi. Kesipata ina? Entushukoki ate inkilani entegelu ilarikok linyi emintoki aisho ormang'ati metaa ntoki aitore intae. Maiba likae tung'ani kake iyatata nai ilorikan toonkuapi enye. Enchom entoosh kura nentegelu oltung'ani linyi nimintoki aapuo aanyor king'ae. Ore ewueji neshomo ilorikan lormaasai, kayieu najoki intae ore oltung'ani oku entoki najo ward administrator naa ormaasani peetum atorripo intae. Naa kayieu najoki intae, ekincho duo irkulikae tung'anak ilorikan anaa irministani, kake ore sii intokitin naanap intae naa intae kincho. Eme nejia etiu? Piitum duo aitobira nkoitoi nitobirie kulie tokitin pookin. Aiwuo taa aomon intae kurai. Aiwuo aomon intae kura Azimio. Aiwuo aomon intae oltasat oji Raila Amolo Odinga metaa rais. Entejo baba. Entejo baba. Entejo baba. Entejo baba.